musique de lutte et de voix se fit entendre à l'un des coins du plafond sans qu'on vît ni chantre, ni instrument. Musique aussi douce et aussi charmante que si Orphée et Amphion en eussent été les conducteurs. Parmi les airs qui furent chantés, il y en eut un qui plut particulièrement à Psyché. Je vais vous en dire les paroles, que j'ai mises en notre langue au mieux que j'ai pu. Tout l'univers obéit à l'amour. Belle Psyché, soumettez-lui votre âme. Les autres dieux à ce dieu font la cour et leur pouvoir est moins doux que sa flamme. Des jeunes cœurs, c'est le suprême bien aimé. Aimer, tout le reste n'est rien. Sans cet amour, tant d'objets ravissants, lambris dorés, bois, jardins et fontaines, n'ont point d'abat qui ne soit languissant, et leur plaisir est moins doux que ses peines. Des jeunes cœurs, c'est le suprême bien aimé. Aimer, tout le reste n'est rien. Dès que la musique eut cessé, on dit à Psyché qu'il était temps de se reposer. Il lui prit alors une petite inquiétude accompagnée de crainte et telle que les filles l'ont d'ordinaire le jour de leurs noces, sans savoir pourquoi. La belle fit toutefois ce que l'on voulut. On la met au lit et on se retire. Un moment après, celui qui en devait être le possesseur arriva et s'approcha d'elle. On n'a jamais su ce qu'ils se dirent, ni même d'autres circonstances bien plus importantes que celle-là. Seulement a-t-on remarqué que le lendemain, les nymphes riaient entre elles et que Psyché rougissait en les voyant rire. La belle ne s'en mit pas fort en peine et n'en parut pas plus triste qu'à l'ordinaire. Pour revenir à la première nuit de ses noces, la seule chose qui l'embarrassait était que son mari l'avait quittée devant qu'il fût jour. Il lui avait dit que pour beaucoup de raisons, il ne voulait pas être connu d'elle, qu'il la priait de renoncer à la curiosité de le voir. Ce fut ce qui lui en donna davantage. Quelles peuvent être ces raisons, disait en soi-même la jeune épouse, et pourquoi se cache-t-il avec tant de soin? Ces réflexions tempérèrent pour quelques moments la joie de Psyché. Enfin, elle trouva à propos de n'y plus penser et de ne point corrompre elle-même les douceurs de son mariage. Dès que son mari l'eut quittée, elle tira les rideaux. À peine le jour commençait à poindre. En l'attendant, notre héroïne se mit à rêver à ses aventures, particulièrement à celle de cette nuit. Ce n'étaient pas véritablement les plus étranges qu'elle eût courues, mais elle en revenait toujours à ce mari qui ne voulait point être vu. Psyché s'enfonça si avant dans ses rêveries qu'elle en oublia ses ennuis passés. Et là-dessus, elle s'endormit. Aussitôt, le songe lui représente son mari sous la forme d'un jouvenceau de 15 à 16 ans, beau comme l'amour et qui avait toute l'apparence d'un dieu. Transportée de joie, la belle l'embrasse, il veut s'échapper, elle crie, mais personne n'accourt au bruit. Qui que vous soyez, dit-elle, et vous ne sauriez être qu'un dieu, je vous tiens, ô charmant époux, et je vous verrai tant qu'il me plaira. L'émotion l'ayant éveillé, il ne lui demeura que le souvenir d'une illusion agréable et, au lieu d'un jeune mari, la pauvre Psyché ne trouvant dans cette chambre que des dorures, ce qui n'était pas ce qu'elle cherchait, ses inquiétudes recommencèrent. Le sommeil eut encore une fois pitié d'elle. Il la replongea dans les charmes de ses pavots et la belle acheva ainsi la première nuit de ses noces.